Mayo pa sisilin po, kaya katamungan, Miyerkules 33 Domingo, ning karaniwan ng panahon. Pakiabetala po king kaya katang banal na misa, ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan ng Jeffrey Ponce, Richard and Chona Yumul, Nimpa Agapitoong, para king kaladwan ng Jose Roman Sr. and Jr., Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, Clemente Boygelang, Eduardo Bobias, Ricardo Bognot, Diosdado Danilo Ignacio, at din sablang kaladwag ken purgatorio. Tataya po yung dalita pamuklat. Balena pari, balena hari, Bansang iniwi, taong mepili, kayang kewari, Hosana ring yato, bakaya monyen, gana papapatutu. Kilag yun ingik pampoy nga nakampoy manalay Espiritu, Amen. ingin manatili kay kayo. At kaya kaante mo Si Shantalang rin katang kasalanan, batang maging karapat-dapat, pagmasusi ka niting banal na Eucharistia. Ikang biglalang king metoyato at mitangka king penibatan ding sabla, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang bagaring bitmong katuliran, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mayubog king tao, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Diyos sa mayipayang tutu pakalulwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, kidala na katangan sana, king di alanganga. Amen. Panalangin tamo. Hoy paming mayupaya, ipaintulot mo, ingkalam ning biye mo, manatiling susulong kay kami, ang wan mo kay sana, ipat king kamatayan, painturo king kasalpantayanan, kapanay lugod, papanatilyan mo king mabiye kang Kristong Jesus, papanatilyan mo king magbante king panalangin at tapat king kayang turo, hangga king migmulalag king ligaya mo kay kami, itiyaduan mi kapamelata ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Pamamasang ipot, king kadwarang libro, ting Makadeo. King aliwa naman ng sitwasyon, tiyakap ting neto nga pingaring babaeng utyo, at ding pito ng anak a lalaki. Kaya paparug na lang ng ari, pangpilitan dalang mga babi. Makapagmulalayan dili karela ing ama, at karapat dapat siyang makapasubaling lugar, king kiyakatamong katantanan. Agyaman, mikit na lang mete, ring pito ng anak, kilob na ning patingapon, makanyan man, pipata ng mitmong tetagan, uling binili na ang kapanaligan na king Ginoo. King amano rang siswan, pepasik na nga na loob ting anak na, masikan niya loob, agyaman pabaya, uling ating niyang kapanaligan king Diyos. Pepasik na nga na loob ting metong at metong karing anak na, nga na karela, at siyo kayo king sepupunan ko, at eko man balo nung makanano. Uling aliwa ako ing bimyebe, at inawa kaya kayo, at king pangayubog ning katawan nyo, ing biyayubog king tao, ya imigla lang king meto yato, at ing bibalak king penibatanan ning sabla. Inya king lulos na, pinalik na yung biyayo, at
inawa na ang tining ninaway yu, yung matas king sarili yung pie, ting kautusan na. Pinagdama ng Antiochus king kagawa ng pikalyan ning ima. Inya kewa na ing sabla, agyo na, pang apapaniwala niya ing puso karing bikakapatat. Pang kaningwa na ing kauganyan da ring makatwara. Pingakwa na ning taimtim king emo na, king emo ing gawa ning mibanti at pikabaluan nunedi na niya pang katungkulan ang makiupaya at pamisaganan niyang kakaluguran ning ari. Nung kalingwana na rin karenang kaugalyan, antina ning ene diri ng pansin ning anak kalalaki. Inaos ning ari ing ima at inawad na king ima ing payuaning anak. Ang iligtas na impyerno. Kay ba't ning takal ng pamamanuyot ning ari may bisayang agkatani ing anak na. Nineleya king anak at bilang tutol na king ari nga naking ama durang siswan. Anako, malunos ka kanako. Dialara ka king siyam apulan, king siya pupunan ko. Along banwara kang iningat. Sinesera ka at piaparagul ang kanaking edad mong yan. Adwan ko kaya ka anak, lawan mi ing banwa at inyato. Lawan mo ing sablang at tsukyan. At kanakan mo ing lelangan nga ng Diyos, iba't king ala, at king makanyan mo ng paralan, ya, ni kaibig tao. E may pitatakutan iting berdugo, matulaming ibig biya mo, at pakilala, ing karapat dapat ka karing kapatad mo. Bangking lunos ng Diyos, tanggapan da kang pasibayo kaya berking pamanyupling bebe. Yapa mong kayari ng migsalita, inyang migsalita yung anak nga na. Ikayungan, nano pang panayan niyo. Eko pa'y lalam ka rin kautusan ng ari. Ing panintunan ko, yung kautusan, apin niya ng Moises, karing makatuwami. At ika, aring Antiochus, ang ginawa karing miyayari mong paralan, katang palasanan, karing Hebreo, emi atakasan, ing gamat na ning Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, potang lunto ing ligaya mo, king tula kumapmo ko. Ginoo, potang lontong iligaya mo, king tula kumat mo ko. O Ginoo, pakiramdaman mo ko, katuliran ing adwan ko, kakong dalangin mira sa aking kaya kang panandam, uling tao ko kung mapaglinlang. Ginoo, potang lontong iligaya mo, king tula kumat mo ko. Karing kaya kang dalan, pitis ko karinla dumalan, inya ako mga takit, king kakong pamaglakbang. Kaya ka maus ko, o Diyos ko, uling pakibatan mo ko, kaya kasanang tingiran, ining kakong pamanyambitan. Ginoo, potang lontong iligaya mo, king tula kumat mo ko. Ingatan mo ko, anti mong pekamal keka, lala mong pakpak, ingat mo makanyan sana. Lupa mo kakuyang tangalan, ulirang darapat kong katuliran. At kagising ko ning abak, tula kumapmo ko, uling tsuko arapan mo. Ginoo, potang lontong iligaya mo, king tula kumat mo ko. Parangalan tayo po yung mayap apalita. Alleluia, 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 alleluia. Tanggapan niya iting minsay, antiring amano ning tao, nune antiking katutuan ing amano ning Diyos. Alleluia, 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 alleluia.
King Ginoo manatili kay kayo. At kaya kang anti mo rin. Pamasa King Maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Sindo ng Jesus ing pamagsalita na selita ni ing metong atalimhaga kareng taong makiramdam kaya. Depat na iti uling malapit ni Jerusalem at isipan daring tao ing kayarian ng Diyos malapit niyang lunto. Ating metong taong marangal aminta king marayong bansa bayang magawang hari at kaybat magbalik ya naman. Bayameko inaos na rin apulo ng ipo sa dininanong tunggal-tunggal asalaping ginto. At sinabi ra kaya karela, pagnegosyo yo rin ang gaking pamagbalik ko. Totoo nemang kaysaman ding memelenda, inya kalakona bito mo diyang peka ketawan da pangsabienda, miyaboring maging hari ing taong iti. Kewa niya mo rin ari ing taong ita. Kay bat minuliya at pepayaos na la, ring ipos at dinina na lang sa laping ginto mga balo na nung makanano ing penakitan daring balang metong. Linapit siya ing minunang mirinan at ngana. Ing salipiyo pong ginto, ginu, menakita niyang apulo. Masantinga ng may kibat, mayap kang ipos, antining meging tapat ka, king di takabage, panibalanda ka kareng apulong syudad. Linapit siyang kadwa at ngana. Hingke kong salaping ginto, ginu, may nakita niyang 5. At sinabi na kaya, manibala ka kareng 5 syudad. Linapit siyang aliwa pangipos at ngana, oy ni ginu, hingke kayong salaping ginto. Binalot ko iking panyo at selikot. Tatakot ko kay kayo uling masakit kayong pakiutusan. Kukuanan niyo ing eke kayo at papupulan niyo ing eyutenam. Kay pekiba ning kayang Panginoon. Marawak kang ipos, king sinabing mo yan, karinda ka atulan. Balo mo na palang masakit kong pakya utusan at kukuanan ko ing ekako at papupulan ko ing ekotenam. Bakit may bildog king bangko ing salapi ko? King pamagbalik ko, mi ka interesya pa sana. At sinabi na karengatyo ka rin, pananye, kaya ing salaping ginto, at ibiyay ye king atinang apulong salaping ginto. Tapos nga ra, atinang apulong salaping ginto, gino. Sasabihin ko kaya kayo nga ng may kibat, ing nino mga tina, birinan niya pa. Tapos itangala, agyang ikitang titak, at syukaya, makwapa. Ngini, tungkol namang kareting kasalangkong makiburi, king maging hari ko karela, idalayo laketi at patenyola, king arapan po. Ing maya pabalita, ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Maya pasisilim po kaya kayungan. At tinako po nga akit taong matamad, ning kaing metong nga tao, iya po agyang neking kasika nakatawan. Agyang iya po agyu ng magobra. Agyang iya agyu na manintunan. Pero bisa. Bakit? Kasi matamad iya. Baliyo po, impong kasalanan, aliwa mo po itang manako ka, makamate ka, managkas ka, maglaram ka, makipangalugod ka. Aliwa mo po itong kasalanan. Nune, baloyo ing metong tang kasalanan na itamo papansinan. Yapin ing kasalanan ning katamaran. Bakit? Kasi potang matamad ka, kapuproduktibo. Potang matamad ka, itang grasyang binyen na kaya kaning Diyos, iti emo agagamit masalese. Kaya nung dimdam tayo po, yung kakatang ibanghelo ngini, iti metong yang talimhaga, nung makanano ing Ginoo, iya memye yang kalam kareng tao. Pero, makanano talakayang ginamit, dening kalamareti, ginamit talabarete, met mong sipagan,
O sinayang tala reti, ulining kay katamong katamaran. Kaya nga nang sinabi, king kay katamong ebanghelyo, o ating metong amarangal ataw, at kay bat kay waring hari, ketang metong a syudad, kailangan ng muntak ketang syudad ay ta, pangtanggapan na itang kayang pangahari. Pero bayameko ketang kayang lugar, pepayaos no rin kayang apulong ipos. Ating kayang apulong ipos, dinina na lang, siya magkano? Siya magkano pemyena? Siya tunggal asalaping ginto. Kay ba't nung dininan, siya tunggal sa laping ginto, na nung sinabi na, gamitan nyo reni, kingke kayong pamagnegosyo. Pangkanita, kabalik ko, laweng ko, nung may nakitan la, reng pera ko. Kaya niya pong may balik ne, kay ba't nang meging hari, kitang metong nga syudad, payaos na rin kayang ipos. Itang minunang ipos ng sinabi na, oy ni po nga na, ing binyeyong meto nga kwaltang ginto. Iti may nakita niyang apulong kwaltang ginto. At nanong sinabi na, ninipong Panginoon, salamat king kang sipagan. Nga na, ngayon ipamahalanda kang apulong syudad. Itang kadwa, anyang dintang ya, ay ni po yung kayo pong kwaltang ginto. At may nakita niyang 5 kwaltang ginto. Nanong sinabi na ng Panginoon, salamat nga na, king kang sipagan. O, di nanda ka ngening 5 syudad na pamahalan mo. At itang pekatauli, niyang linapit siya, kanang sinabi, oy ni po nga na, ining kwaltang ginto. Selikot ke po, binalot ke king panyo. Uling ako, tatakot ko ke kayo. Uling masakit kayong pakiutusan. Kukunan nyo ingay ke kayo. At papupulan nyo ingay na tenam. At nanong sinabi na, nining Panginoon, marawak kay isip o marawak ipos. Nga na, alakang kwenta, tiktak kaking katamad. Nung sana ngining kwalta ko, bildog meking bangko, kasi ngining kabalik ko, may nakita niya sanang interes. Kaya nung lalawin tamo po, yung Diyos sinina nakatangan kalam eh. Yaita, minsan sabihan tamo, ay, at mas nakaling kaya. Ay, at mas, lampasing kaya. Ay, mas paborito ni. Ali, yung Diyos po tang mamiyang kalam pante-pante. Yan, luwenta mo, karening ipos, pante-pante binyena, siya tunggal akwal tang ginto. Nyaita, makanalo talang gagamitan dining kalam areti. Gagamitan tala barete, mit mong sipagan, o gagamitan tala barete, mit mong katamaran. Kaya po, mo po magreklamo, king bieta mo, bakit kaya masasensado ya? Pota, ginamit na, king kalam na ng Diyos. Kaya, king mit mong sipagan. At itamo, etami sensu. Pota, ginamit tamo, king kalam ng Diyos, mit mong katamaran. At yuke katamo. Tandaan tamo po, patse sinabi tamong grasya na ng Diyos, iti etamo inyad. Nune iti binyena ng Diyos freely. Kahit undeserving tamo, binyena iti kay katamo, bangkanita agamit tamo. Kaya, kinikikatang ebanghelyo, nalo kaya rin kalang bibinyena kay kataning Ginoo. Gagamitan tala ba dete? Na bangkanita ikakayap tamo at ikakayap na rin aliwa. O itamo iging mayap at elam iging mayap na aliwa. Uling king katamaran tamo. Tandaanan tamo, ing kasalanan mo pumana ako. Mo po maglaram. Mo po makipangalugod. Mo makipamate o makipate. Nune, ing metong kasalanan,
yapi niyang katamaran. O tangeta mula gagamitan din binye ng kalam kay katamo ng Diyos. Talakad tamo po. Hoy pa, palo mo yung kailangan mi, dapat nasa mo yung ikemis mo, yung miyubog kareti, kareng papagkumbabang kayadmanan. At ngatang manalangin kay ka, Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kang balayan, iitangan po. Ginoo, ipakit mo yung kekang ganang ka, kekang balayan. Para ka ring sabla tamong mamuntukan, akit da sana ing panandaman tamong pamangailangan, bang ing karelang pamamuntukan, mitapat ka ring bage tutu para katangan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kekang balayan. Para ka ring taong mangailangan diling sawop, maging makabuklat lasana king grasya ning Diyos, at mitmong kababan at kapasalamatan dang tanggapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kekang balayan. Para ka ring pengari at anak, at alastas do, sana ring mikakambal dang parasan at kapilanman era paboren ing puwang ning likas lahi, amang yang sangkarela, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kekang balayan. Para king balang metong kaya katamo, mipmong kababantasa ng tanggapan, ing katutuan, aking arapan ning Diyos, pante-pante tangan, at tanggapan tamo ing dibinong kabyasnan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kekang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan, iuli no sana king kayarian ng maligaya ring kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kekang balayan. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. King kapasalamatan ng Jeffrey Ponce, Richard Chonayongol, ning pagapitoong King Caladwada, Jose Roman Sr. Jr., Antonio Reminada, Juanita, Leandra, King 40 Days ng Clemente, Graduan ng Eduardo, Ricardo, Reino, Diosdado, panalangin tala, King Ginoo. Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kekang balayan. Aduan tamo po ngining kay katang sariling kapagnasan. Hoy Papa, salamatan da ka, uling pekirandaman mo rin kay kaming kayadwanan, may parating aing tinsyan ng makanano mong ipagkalub, kay kaming kapagnasan, dapat atitiyak ming anting malugudaig pa, tanggapan mo lang kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Purihin Diyos, may tisikluban, kaya kang kaya panting meeting tinape, para kaya kami maganyang tinape ng biye. Lupuri, Diyos, kapilanman. Purihin Diyos, may tisikluban, kaya kang kaya panting meeting alak, para kaya kami maganyang inumaning kaladwa. Lupuri, Purihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ng katamang daon matanggap yara pa ng Diyos, sikpang lubos mayupaya. Tanggapan sa aning Ginoo, itindaong karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ng kayang lagyo, king kakatami ka sa plala at ni mabilog ng Santa Iglesia.
Kinoy ilapit mo kay sana king kaligtasan, kapamilatan darating ay nadaralami king kekang dangalan. Tanggapan mi ingana pa sakripisyong binye mo kay kami, at panwanan mi enti mo no makanano ming pepanwanan ingay ng Abel, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. kinumantabe kay kayo. At kaya ka ante mo rin, Tasyulareng puso yu. makatasnoging Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Ito'y karapat dapat at Tunay matulit. karapat dapat at matuli ding pasalamatan na kang paratit numan ka rin. Hoy pa, Diyos sa langang at lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato kay kang babayat para ngalan kapamilatan ng kaluguran mong anak. Inya karampatan mo ing puryanda ka at pasalamatan ding balayan. Pagkay kang binukod ating banal parating kay kang kayantabi. Ulinita, kambering sablang koro ring agiles ka ring king banwa alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, Banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmo'y banwa at iyato king kekang ligaya, o sana king kapatas-katasan, mapahalay daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kapatas-katasan. Tunay kaping banaloik pa kay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, impapagbanalan mula retingain king ambuning espiritu mo, bang para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan king waning tinape. Pasalamat siya keka, piraso ne, binyene ka rin kayang disipulos at ngana, kunan niya iti kayong anat ka na niya, iting ka na akong katawan, kami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis at pasabayang pasalamat kaya ka, binyening kalis ka rin kayang disipulos at nga na, kunan niya iti kayong anat minum ko kaniti, king kalis yung kanakundaya, hindaya ning bayi talang hanggang tipan, abibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao, bangket ambi patawaran na rin kasalanan, dapta niyo iti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ng kasalpantayanan, Nganing kakanan miyang iting tinape at inuman iting kalis. Kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasyag. Ang ganaking datang ka, king kaya kang ligaya. niyang iniganakan miyo, ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebi ng anak mo, daramiya kaya ka, iting tinapi ning biyang po'y kalis ng kaligtasan, laiming pasalamatan kaya ka, impapalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo kaya ka. Papagkumbabami mo namang pagamwa mo, ni kami nga sanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banalay Espiritu, kanakan meo ikpaisan iglesia makalaganap king meto yato, pangbigan na piking lugod kambenang Leo, na kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, de sablang pari ang pong diakono. Kanakan mula naman ni kapatid ming pepaynawan at maninay, subling miyang pore sablang miyangon na biye, tanggapan mo sa aking maligayang mong harapan. Pakaluluan mo kami ngan, kao mo kami ngang karapat dapat magkamit king belang angga, bangkayabe ng Maria yung Birhening Dunin Diyos, kambenang San Jose, aking esposo, kambering sablang apostol, ting sablang banal, at tinupad king malmong kapurian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatahan ng Kristong kihang anak. King kapamilatahan ng Kristo, kambenat kaya, ikpang mayupayang tutu, kagumning banarey Espiritu, pupurian dakat parang alan mangga, mangkingalanganga. Amen. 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 Kini po manalangin tangmit mong kapanalingan at lugod kingig pa karingamanong tiro na kay kataning Ginoo. Ikpami at yung kabanwa, misang banyilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilo mo, kaya tisuli panti banwa. Inka kanan ni kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngini, at po ni patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka,
Kita mamatawad mi karing mi kasala kasala kaya kaya kami. Magyan mo Em kay kay paisawon kin tukso. Nung naikabot mo kami kin sablang maro kami. Kabus mo kami o ginuki sablang marok, malugod mo ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasaupanin kay kang pakalulu, parati kayong mikabos sing kasalanan, at miligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kang kayarian, kayo payan, at iligaya magkaman kingalanangga. O ginami Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, yung kapayapan lalakon ko kaya kayo, yung kapayapan ko mabiyag kaya kayo, sa malignan din kaya kaming kasalanan, na nilawan ming kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, pamayapan may pong bilugan, pagpangking kaburian mo, kang mabibiyat magari, manggahamang kingalanganga. Amen. Kaya paning Ginoo parati asanang manatili kay kayungan. At kaya ka antimuin. Bakit tama po ngining mikakami itong taking kapayapan? Kapayapan po kay kayungan. Kapayapan. Kordero ng Diyos. Kami lalakok ang kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang lalakok ang kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang lalakok ang kasalanan ng yato, ibiyam kaya kaming kapayapan. Nyoing kinutang Yesu Kristo, ing Kordero ng Diyos, yang milalako king kasalanan ng yato, mapalat ang mayawas singa po na ng Kordero. Ginoo, etang matampang tanggap kaya ka, dapat yagat ng amano mo, kumayap na ako. Kristo dala nakatangan sana, king bi alanganga. Amen. Amen. Awa ng Kristo. Talakad na kayo po. Manalangin tamo. Huwag paming mapamakalulu, dinan mo kesa ng bayong para sa teting misteryo. At iatad na kami, king metong abayong biye kayabe mo, itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Bukas po magumpisa, impong triduo, para king Kristong Hari. Sana makapakyabe tamo po king misa, para pagsadyan tayo ing solemnidad na ning Kristong Hari. At kimpong Biyernes, 6 p.m.,
ng katamong liturgical seminar para kimpong Advent ampong Christmas. Bukas po yung kikatamong Sitio Mass. Parin tamo? Okay. Porok uno, kari Johnny Garcia. 5:30 p.m. po. Yung Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, Auntie Maureen. Bendisyonan na kayo ng Diyos, may paing tutuwing igpampoy anak, kampoy banal na Espiritu. Amen. Bisa midawne, meta na king kapayapa na lugod kang Kristo. Salamat, Salamat, King Dios. Maya, pabengi po kay kayong